Tere pärastlõunat minu poolt. Minu nimi on Juulia Reinvalt ja mina töötan Tartu Ülikooli kliinikumis ortopeedi osakonnas sisearstina siis. Ja alustuseks räägin lühidalt, kuidas siis toimub ortopeedilise patsiendi ettevalmistus operatsiooniks. Ja alustuseks tuletan meelde, et endoproteesimise sagedus on tõusutrendis ülemaailmselt. Ja tuletan ka meelde, et endoproteesimise eesmärk on elukvaliteedi parandamine. Tegemist ei ole elupäästva operatsiooniga, et selle operatsiooni järgselt me eeldame ja loodame, et paraneb just patsiendi funktsionaalsus, väheneb ja taandub valu. Siit tulenevalt tuletan meelde ka, et kõrgete riskidega endoproteesimise järgselt tüsistuste oht on päris kõrge ja sellest tingituna ka inimeste elukvaliteedid võivad hoopis langeda oluliselt. Siit tulenevalt patsiendi korrektne ja õigeaegne ettevalmistus endoproteesimiseks on tegelikult ülitähtsa rolliga ja tagabki parema tulemuse. Kaasuvate haiguste ohjumine on selles ahelas siis kõige tähtsamad ja ei saa me üle ka ümber endoproteesimise teekonna standardist, kus on siis üles loetletud seisundid, mille puhul endoproteesimine ei saa toimuda ennem, kui need seisundid on korrigeeritud, kompenseeritud ja viidud paremasse seisu. Et lühidalt need seisunditest, näiteks ainevahetushaigustest, et dekompenseeritud diabeet peab olema ohjatud, kehamassiindeks viidud alla 40, hematoloogilised situatsioonid uuritud ja lahendatud võimaluste piires, kopsuhaigused, südamehaigused peavad olema ohjatud ja viidud jällegi oma parimasse seisu. Kõik põletikulised kolded organismist peavad olema üles leitud ja välja ravitud. Suuõne probleemid ja hambaprobleemid samuti peavad olema kõik käsitletud ja välja ravitud. Onkoloogilised haigused peavad olema tuvastatud, leitud ja haigus peab olema viidud oma paremasse jällegi seisu, ehk siis remissiooni, kui tegemist käigus oleva kemoteraapiaga või siis käigus oleva muuraviga, et siis kui sellel ravil on mingi ajaline limiit, siis see peab olema lõppenud operatsiooniks või siis koostöös onkoloogiga ja muu spetsialistiga peab olema tagatud siis terapeutiline vahemik. Vaimsed seisundid. Siin on toodud näiteks dementsus. Dementsus kui selline ei ole kindlasti vastunäidustus operatsiooniks. Siin pigem omab rolli patsiendi kognitiivne funktsioon, kognitiivne võimekus, kas patsient on koostoaldis, kas patsient on suuteline operatsiooni järgset režiimi pidama, et mitte tekitada ise endale pärast probleeme. Sõltuvusprobleemid, millega operatsioonile ei lubata, on siis ikkagi alkoholism, narkomaania ja muud sõltuvused, et need võiksid olla kindlasti, patsient peab olema ikkagi motiveeritud ja et nendes probleemidest lahti saama. Ja siis võõrutusravi, kui see on edukalt läbitud, siis on võimalik liikuda endoproteesimise suunas. Kuidas me hindame patsientide seisundid? Et tugineme teekonna startardis toodud uuringutele analüüsidele. Meie kliiniku on olemas osakonna sisene juhend preoperatiivse patsientide ettevalmistuse osas ja kindlasti on ka muud juhendid, mis meil kasutuses on. Siin on siis endoproteesimise teekond, kus on näidatud, kuidas patsient siis sammult liigub probleemi tuvastamisest, probleemi ära tundmisest kuni ortopeedini, kuni ortopeedia õeni ja siis edasi on siis juba kuni operatsioonini ja postoperatiivse seisundini. Mõned nüansid ja tegevused võib olla, mis meil Tartu Ülikooli kliinikumis ja kuidas nad käivad. Kõigepealt mainin ikkagi seda, et osteartroosiga patsiendi ravi on enamikul juhtudel siiski konservatiivne. Et kõige tähtsam on valuravi ja füsioteraapia. Kui see etapp on ammendunud, siis perearst konsulteerib ortopeediga endoproteesimise näidustuse osas lisades siis infot kaasuvate seisundi kohta.
Ortopeed tutvub infoga ja kui leiab, et vastunäidustusi operatsiooniks ei ole ja esineb näidustus operatsiooniks, siis määrab operatiivse ravi. Ja edasi patsient juba liigub siis õdede koordinaatorite vaate välja, toimub mitu visiiti, mille käigus siis patsiendi andmetega tutvutakse, veendutakse sellest, et patsient on operatsiooniks valmis ja toimub patsiendi nõustamine. On vahetult enne operatsiooni ühe nädalane visiit, mis on kõige sellisem, no, võib-olla, et patsient selleks ajaks on juba, no, võiks olla ettevalmistatud, et veel kord siis võtame vereproovid, hindame, uurime, nõustame. Kui leiame, et patsientid on hulgi probleemidega, asa kolm näiteks, siis neid suuname anestesioloogi konsultatsioonile või siis konsulteeritakse minuga. Nii, mis on probleem vähemalt meil Tartu Ülikooli kliinikumis on nii nimetatud vana järjekorra patsiendid. Et nende käsitlus on tõesti problemaatiline. Selle uue teekonna patsiendidega probleeme ei ole. Need on kenasti saanud kõik ikkagi perearsti poolt ette valmistatud ja operatsioonini jõudnud. Aga see vana järjekord, kus on vähemalt meil kliinikumis on ligi 5000 patsienti, et enamusel patsientidel kahjuks esineb vastunäidustisse plaaniliseks operatsiooniks, sest et nemad lihtsalt viibivad järjekorras ja neid ettevalmistus ei toimu nii nagu teekonnas on nõutud. Nii, aga see on praegu minu poolt kõik esimene osa. Tere, mina siis jätkan. Olen Maria Gustavas, Ida-Tallinna keskhaigla sisearst ja räägin teile natuke sellest, kuidas meie oleme oma haiglas proovinud aidata meie patsiente ja ka ortopeede. Et kus siis see vajadus tekis, et nüüd kuskil 5-6 aastat tagasi oli see algus kõik, kui me hommikul tööle tulles märkasime, et meie laudadel olid imemäel tekkinud sellised erakorralised konsultatsioonipalved ortopeedide poolt, et patsiendid, kes tulid just kui plaanilistele endoproteesi operatsioonidele, olid läbinud selle pika ootaja, mis oli 2 või rohkem aastat. Nad olid oodanud seda oma tipphetke, et nad jõuavad haiglasse. Vahepeal nad ei olnud võib-olla üldse arstide vaate välja sattunud ja siis nad saabusid ja siis tehti need analüüsid ja kõik oli punane. Ja siis ortopeed loomulikult tegi konsultatsiooni kutse meile, et kas me saame siis, et see operatsioon mingil juhul ära jääks. Noh, olukordi oli erinevaid, mõnikord ei olnud meie jaoks nii punased, kui nad ortopeedide jaoks olid need analüüsid või muud näitajad. Ja see operatsioon ikkagi toimus, aga oli ikkagi situatsioone, kus me pidime patsiendi operatsiooni järjekorrast maha võtma ja sinna operatsiooniplaani jäi tühimik, uusi patsiente kutsuda ei saanud, see patsient pidi jälle kuhugile orbiidile lendama, et oma nii-öelda kroonilise haigusega seal või mitte nii kroonilise haigusega siis hakkama saada enne seda uut operatsiooni. Tänu sellele siis me haiglas pidasime või tegime niisuguseid ebavajalike vereülekandeid. Need patsiendid ilmselt oli neil rohkem tüsistusi peale operatsioone, see ravipäeva pikkus oli suurem ja keegi ei olnud rahul. Siis koostöös siis ortopeedidega saime valmis 2019. aastal esimese meie haiglas siis toimuva tegevusjuhendi nende suurte liigeste endoproteesimise preoperatiivse nõustamise osas ja ettevalmistumise osas ja siis lülisambakirurgid olid ka huvitatud meiega koostööst ja 2021 valmis siis nüüd väike modifitseeritud juhend ka neile. Ja tegelikult siis juba järgmisel aastal hakkas siis tervisekassa seda endoproteesimise raviteekonda ka suuremas mahus välja töötama. Ja praeguseks ma võin öelda niimoodi, et ikkagi need süsteemid töötavad meil paraleelselt,
aga viimase aasta jooksul ma reaalselt näen ikkagi, et sellest tervisekassa endoproteesimise raviteekonnast on väga palju kasu olnud, et need konsultatsioone ja patsiente meile tuleb ikka oluliselt vähem. Et meie siis, vaata, kuidas see pointib siin, okei, ühesõnaga meie oleme siin selle kolmanda mullikese juures, kus siis on operatsiooni eelne aeg, kui patsient siis satub 6-8 nädalat enne planeeritavat operatsiooni siis ortopeedia iseseisvale vastuvõtule, kus siis tehakse uuesti kõik värsked vereanalüüsid, tehakse kardiogramm, uued röntgen ülesvõtted opereeritavast liigesest, antakse juhised siis antikoagulatsiooni osas ja muude ravimite katkestamise või jätkamise osas, et nüüd oluline koht on see, et igapäevases kasutuses on näiteks SGLT2, mis tuleb teadlikult varem katkestada ja paljud liigesaiged on ka põletikuliste liigesaigustega bioloogilise ravil, et siis see operatsioon saab timmitud täpselt selleks õigeks ajaks. Õde nõustab patsienti siis operatsiooni ja edasise perioodi osas ja kindlasti on igal pool nendes endoproteesi eelsetes nõustamistes suitsetamisest loobumisele. Ja meie haiglas on olemas ka suitsetamisest loobumise nõustamise spetsiaalne kabinet, aga siin on väga oluline, et mitte iga suitsetav patsient ei saadeta sinna, vaid et patsient peab reaalselt olema motiveeritud. Oma haiglas oleme valmis saanud dünaamilise dokumendi, mille üle me ise oleme nagu päris uhked ja et seda täidab õde koos patsiendiga ja paljud asjad siis või näidud liiguvad sinna automaatselt ja kohe kui on mingisugused kõrvale kalded või piisavalt olulised kõrvale kalded, siis on tehtud standardid, et keda teavitatakse ja kuhu siis patsient peab pöörduma või kuidas ta pöördub. Et siin ongi siis sisearstil suur roll, et õde teeb meile konsultatsiooni kutse ja meie siis kolme tööpäeva jooksul vaatame selle üle, et tegelikult tuleb seal väga palju erinevaid küsimusi, mis ei ole ainult sellest dünaamilisest dokumentis kirjas, aga sellega me ikkagi nagu tagame, et see patsient, kes meie haiglast operatsioonile tuleb, ei võeta mitte kohe sellest operatsiooni järjekorrast maha ja ta peab hakkama enda kroonilisi haigusseisundid tõestama näiteks läbi perearsti uuesti, vaid et meie siis natukene tuhnime seal digiloos ja tutvume patsiendi andmetega ja et väga paljud probleemid me saame jooksvart ära lahendada ja et see operatsiooni plaan ei lähe sassi. Nii. Ja et kui seal on üksed pisemad probleemid, siis me vastamegi, et tegelikult patsient saab plaanipäraselt oma operatsioonile või siis, et me teavitame õde, et me võtame patsiendiselt operatsiooni plaanist välja. Tegeleme temaga enamasti ambulatoorselt ära ja siis teavitame uuesti õde, et patsienti võib opereerida ja nüüd ei pea kartma, et patsient siis uuesti läheb kuhugile operatsiooni järjekorra lõppu, vaid et proovitakse ikkagi seal 6-8 nädala jooksul ära opereerida. Võt, nii teeme meie. Juulia räägib edasi nüüd sisearsti rollist ortopeedia osakonnas. Ida-Tallinna keskhaiglas meil ortopeedia osakonnas sisearsti ei ole. Ja me ei pea seda ka antud hetkel väga vajalikuks, sellepärast, et meie ortopeedid on tänu meie õpetussõnadele olnud väga õppivõimelised ja on muutunud väga tubliks kõikide erinevate pooli ja erakorraliste situatsioonidega ja kui meie siis sinna ortopeedia osakonda ikkagi konsultatsioonidele enamasti satume, siis need on patsiendid, kes on hospitaliseeritud ka erakorraliselt, nii et me ei olekski saanud nagu varem sinna väga sekkuda. See on praegu minu poolt kõik, ma tulen tagasi.
Nii, aga mina siis lühidalt räägin, mida mina siis teen seal ortopeedia osakonnas. Sisearstina, et lühidalt, et see ametikoht on meil päris sammune ja olemas meil kaks ortopeedia osakonda, plaaniline ja erakorraline ja kummaski on olemas oma sisearst. Ortopeedi on natuke rohkem. Tööaeg on meil tavaliselt argipäeviti, aga ka muul mõistlikul ajal olen samuti ennast lubanud kätte saadavaks, et tegelikult konsulteerin osakonna probleeme ja osakonna väliseid ka muul ajal. Ja natuke rääkida nendest numbritest ja statistikast, et kellega ja millega ma tegelen, et tegelikult need ravijuhud ortopeedia statsionaari on siis aasta jooksul on siis need kõik inimesed, kes suuremal või väiksemal määral siis minu silme eest läbi lähevad ja kellega ma noh, kuidagi olen seotud ja mõningaselt või suuremal määral olen ikkagi tegelenud, et number on siin näha, et ikkagi tõusu trendis. Et eelmine aasta oli 1551 näiteks ravijuhtu, et see teeb umbes 35 patsienti nädalas. Töötempo on päris kiire, operatsioonid on igapäevaselt, erakorraliselt samuti, aga siis minu tööülesanded, et kuni endoproteesi teekonnani muu hulgas ma tegelesin ka patsientide enda valmistusega, ehk siis mul olid oma ambulatoorsed vastuvõtud, kus ma konsulteerisin kõik neid haigeid, kes olid tasa kolm alates, kes noh, mingitel põhjustel ei kvalifitseerunud operatsioonile, et siis nad olid minu vaateväljas. Ja nüüd siis endoproteesimise teekonna käivitumise järgselt on see ülesande minult nii öelda nihutatud, et sellega on siis ootame, et perearstid tegelevad ja siis suuname ka anestesioloogil, aga ikkagi preoperatiivsete patsientidega tegelen ma, noh, ütleme niimoodi digikonsulteerides, et päris füüsilist vastuvõttu mul ikkagi ei ole. Et minu põhitöö on ikkagi statsionaarsete haigete kureerimine, tegelen siis nii-öelda tulekahjude kustutamisega mõnes mõttes, postoperatiivsete tüsistuste tuvastamisega, tegelemisega, raviga, patsientid on polümorbiidsed, haprad, kõrgete ootustega ja siis tegelen nende probleemidega. Paberitööd kui sellist patsientiga seotud on minimaalselt, ainult kui on tegemis mingi keerulise sisoprofiilsega patsientiga, et meil on olemas sekretärid, kes teevad paberitööd ja mis on minu tegelik kirg ja nish, millega mina tegelen täitsa innustusega, on infektsioonhaigete kureerimine, et proteesinfektsioonid siis on eeskätt, aga ka muud infektsioonid, et neid ma pean põhiliselt ortopeedia osakonnas, aga ka üritan ulatuda siis sinna erakorralise ortopeedia osakonda samuti. Et tegelenki siis nende patsientide raviga, ravi sobitamisega, jälgimisega, plaanide koostamisega ja tegelikult ka jälgin, kuidas neil läheb ka ambulatoorselt kuni terveks saamiseni. Ja sellest lähtuvalt korraldan siis iganädalaselt infektsioonikonsiiliume, mis on multidistsiplinaarsed, kuhu kuuluvad siis vajalikud erialaspetsialistid ja kindlasti infektsioonikontrolli teenistuse arst. Ja siis me käsitleme iganädalaselt neid proteesinfektsioone. Ja siis muud ortopeedilised toimingud, et ortopeedilised konsiiliumites osalemine, kõrgete riskide juhtumite konsiiliumid ja multidistsiplinaarne töö. Aga elan ka, ütleme, muu elu, osalen projektides, töörühmades, uuringutes, kogume statistilise andmeid proteesinfektsioonide osas just väga usinalt. Siis jälgime surgical site infection protokolli koos infektsioonikontrolli teenistusega, enese täiendus õppetöö, seltsielu, et kõik on see täitsa olemas. Et vaat selline keeruline või lihtne ühe sisarsti elu ortopeedias on. Ei saa veel lahkuda, et tahtsin rääkida sellest, et kui ma hakkasin seda ettekannet koostama, siis ma küsisin nagu tagasisid, et Tervisekassa endoproteesi raviteekonna kohta siis tuttavatelt perearstidelt ja ortopeedidelt. Ja mõlemalt poolt tuli vastus, et tegelikult on väga hea projekt.
ja viimase aasta jooksul ka väga kenasti tööle läinud. Patsiendid saab ikkagi enamasti selle 180 päeva jooksul ära opereeritud. Need e-konsultatsioonist patsientid ülevõtmine laabub väga kenasti, ütlevad nii ortopeedid kui perearstid, et tundub, et see raviteekond on olnud küll päris hea. Ja siis ma mõtlesin nende patsientide peale, kes siis nagu reaalselt minu vastuvõtule satuvad ja mõtlen, et okei, et kuskil on ikkagi mingisugune lünk. Ja tegelikult see lünk ongi meie patsientid, kes ei võta ikkagi minu arvates niisugust piisavat vastutust endale, et nad ootavad seda operatsiooni nagu valget laeva ja arvavad, et nende mured saavad kõik sellega lahendatud. Aga ei ole nii, et puudub niisugune sisuline huvi enda krooniliste haigusseisundite vastu, puudub igasugune huvi valuravi kui sellise vastu, et absoluutselt inimesed ei aima, et peale operatsiooni on see valuravi veel mahukam ja neid mürke nad võtavad, neid veel hullemaid mürke nad söövad endale sisse. Ja ma saan aru, et neil on nagu väga raske liikuda. Et ma usun seda, et sellepärast nad ju sinna ongi sattunud. Aga et igal pool on näidatud, et operatsiooni eelne füsioteraapia on igatepidi oluline. See ei võta nagu operatsiooni vajadust ära, aga ta tugevdab niivõrd palju seda tugiaparaati, et see on lihtsalt vajalik. Et ma ei tea, nagu kus kohas seda teavitust peaks tegema. Ilmselt me kõik peame seda tegema. Aga et patsiendid saaksid aru, et see on nende poolne vastutus. Et mingi hetk lihtsalt ortopeedid ja anestesioloogid ütlevad, et nad kõik, et lihtsalt me ei tee enam seda tööd. Et me võtame mõtetuid riske nagu inimestel, kes ise ei taha ennast aidata. Et seda ma panen küll kõikidele nii esmatasandile kui ka siis eriarstidele südamele, et nõustame selles osas patsiente, et nad peavad aru saama, et see on lõppkokkuvõttes nende organism, nende tervis, nende edaspidine elu. Aitäh! Aitäh Mariale ja Juliale, et kas saalist on kommentaare, küsimusi? Meil on aega 5 minutit, et me rääkisime praegu enda proteesimise kogemusest 2 haigla näitel, Tartu Ülikooli Kliinikum, Ida-Tallinna Keskhaigla, teised haiglad, kus tehakse proteseerimist, et kas on kedagi, kes tahab rääkida oma kogemust, mis neil on hästi, mis võib-olla vajab sättimist? Ei taha keegi oma mõtteid avaldada. Aga minu jaoks oli väga hea see, et sa jõudsid välja selle nii-öelda pre-op taastusravini ja tõesti, et võib-olla patsiendi ootus, et 2 aastat järjekorras on tehke mind siis nüüd korda, et ma siis järgmine päev kepsutan koju, et me saame arstidena kõik aru, et see nii ei ole, et ega see diabeet olematuks ei jää, et patsiendi oma vastutus. See on tema tervis, tema peaks tegema kõik selleks, et oma tervis toida. Ja see oli sul ka väga kenasti öeldud, Maria, et me peaksime kõik seda oma patsientidele selgitama. Perearstid, eriarstid, sisearstid, ortopeedid, kõikeks. Nii, aga ei ole saalist ühtegi küsimust kommentaari. Nii, aga siis aitäh teile.